Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di channel Zelis Oktrio. Kali ini kita membuat souvenir yang bergambarkan wajah. Sebelumnya kita edit dulu menjadi foto siluet atau kartun. Kemudian kita print atau bisa juga kita jeplak, dan kemudian kita lem pada tempurung kelapanya. Bagaimana proses pembuatannya? Saksikan videonya. Traveling for days without my knowledge of provenance. Throughout my life you caught me a renegade. Oh, wow. Through all my lows you said we could start again. Kita bor pada bagian yang hitam. Lalu kita buang bagian yang hitam. Been on the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the coldest night, I'm still kicking around. Then I saw you back before my time was short and no. Throughout my life you've called me a renegade. Oh,
Sekian video ini, semoga dapat bermanfaat. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.